Tarik napas perlahan. Hembuskan perlahan. Malam datang dengan tenang. Langit gelap, udara melambat, dan dunia mulai beristirahat. Seorang pria lanjut usia terbaring di tempat tidurnya. Matanya terpejam. Tubuhnya diam. Namun di dalam dirinya, sesuatu yang tidak terlihat sedang terjadi. Napasnya berjalan perlahan, teratur, naik dan turun, seperti gelombang yang tenang. Namun perlahan, ritme itu berubah. Tarikan napas menjadi lebih dangkal, lebih pelan, dan tiba-tiba berhenti. Beberapa detik, tidak ada udara yang masuk. Tidak ada suara. Hanya keheningan yang panjang. Tubuh tetap diam, namun di dalamnya, sebuah proses penting terhenti. Tubuh tetap diam. Namun di dalam, oksigen mulai menurun. Darah membawa lebih sedikit udara. Sel-sel tubuh mulai merasakan perubahan. Dan otak perlahan menyadari bahwa keseimbangan terganggu. Dalam kondisi sleep apnea, napas dapat berhenti berulang kali. Setiap kejadian mungkin hanya beberapa detik. Namun jika terjadi puluhan kali, bahkan ratusan kali, dalam satu malam, tubuh tidak pernah benar-benar pulih. Dan setiap gangguan kecil itu meninggalkan dampak yang perlahan menumpuk. Ketika kadar oksigen menurun, otak tidak tinggal diam. Ia bekerja cepat, mengirim sinyal darurat, mengaktifkan sistem kewaspadaan, memaksa tubuh bangun sejenak. Bukan bangun sepenuhnya, namun cukup untuk membuka jalan napas. Dan tiba-tiba, napas masuk dengan kuat. Lebih cepat, lebih dalam. Kadang disertai suara terengah, seperti tersedak atau terkejut. Namun setelah itu, tubuh kembali tertidur, tanpa menyadari apa yang baru saja terjadi. Dan siklus ini terus berulang sepanjang malam. Di bagian tenggorokan, terdapat saluran napas. Jalur utama udara masuk ke paru-paru. Dalam kondisi normal, saluran ini terbuka. Udara mengalir tanpa hambatan. Namun saat tidur, otot-otot di sekitar saluran ini melemah. Pada beberapa orang, jaringan di sekitarnya menjadi sempit. Lidah dapat jatuh ke belakang. Langit-langit mulut turun. Dan jalan napas menyempit, bahkan tertutup. Inilah mekanisme utama dari sleep apnea jenis obstruktif. Seiring bertambahnya usia, elastisitas jaringan menurun. Otot tidak sekuat sebelumnya, termasuk otot di saluran napas. Jika ditambah dengan kelebihan berat badan, lemak di sekitar leher meningkat, dan ruang napas menjadi lebih sempit. Saat tidur, otot semakin rileks, dan tekanan dari luar meningkat. Kombinasi ini membuat saluran napas lebih mudah tertutup, dan gangguan napas terjadi lebih sering, terutama di malam hari yang panjang. Pada beberapa kondisi, masalah bukan pada sumbatan, namun pada kontrol pusat pernapasan. Otak tidak mengirim sinyal yang cukup ke otot-otot pernapasan, sehingga tidak ada usaha untuk bernapas. Tubuh benar-benar berhenti bernapas sementara, tanpa adanya hambatan fisik. Ini adalah bentuk lain dari sleep apnea, yang berasal dari gangguan sistem saraf pusat. Meskipun terlihat tidur, tubuh tidak benar-benar beristirahat. Karena setiap gangguan napas membangunkan otak secara mikro. Tidur menjadi dangkal, tidak mencapai fase dalam, dan tidak memberikan pemulihan optimal. Akibatnya, saat pagi tiba, tubuh terasa berat, pikiran lambat,
dan energi tidak kembali sepenuhnya. Meskipun waktu tidur cukup panjang. Jika kondisi ini berlangsung lama, dampaknya meluas. Kadar oksigen yang berulang kali turun, memberi tekanan pada sistem kardiovaskular. Tekanan darah meningkat. Risiko hipertensi bertambah. Jantung bekerja lebih keras. Dan dalam jangka panjang, risiko gangguan jantung dan otak meningkat. Semua ini terjadi perlahan, tanpa gejala yang langsung terasa. Mendengkur keras sering dianggap hal biasa. Namun sebenarnya, itu bisa menjadi tanda awal. Terbangun tiba-tiba, merasa tersedak, atau napas terhenti adalah sinyal penting. Namun karena terjadi saat tidur, banyak yang tidak menyadari. Dan kondisi ini sering terlambat dikenali. Padahal tubuh sudah lama memberi tanda. Tubuh memiliki kemampuan untuk membaik, namun membutuhkan dukungan. Menjaga berat badan tetap ideal, mengurangi tekanan pada saluran napas. Menghindari alkohol dan obat penenang, membantu menjaga tonus otot. Tidur dengan posisi miring, mengurangi risiko sumbatan. Langkah kecil, namun berdampak besar jika dilakukan konsisten. Dalam dunia medis, terdapat terapi yang efektif. Salah satunya adalah alat tekanan udara. Alat ini membantu menjaga jalan napas tetap terbuka dengan memberikan aliran udara konstan. Digunakan saat tidur melalui masker dan terbukti mampu mengurangi gangguan napas secara signifikan. Memberi kesempatan tubuh untuk tidur lebih dalam dan stabil. Dengan terapi yang tepat, tubuh mulai beradaptasi. Ritme napas menjadi lebih stabil. Kadar oksigen tetap terjaga. Dan kualitas tidur meningkat. Proses ini tidak instan. Namun perlahan, tubuh belajar kembali bagaimana cara beristirahat dengan baik. Kesadaran adalah langkah awal. Mengenali gejala, memahami kondisi, dan mencari bantuan medis. Banyak orang hidup bertahun-tahun tanpa diagnosis. Padahal penanganan tersedia. Dan dengan deteksi dini, risiko jangka panjang dapat dikurangi. Malam bisa kembali tenang. Napas bisa kembali stabil. Tidur bisa menjadi dalam dan memulihkan. Dengan perawatan yang tepat dan perubahan gaya hidup, keseimbangan dapat kembali. Dan tubuh bisa merasakan istirahat yang sebenarnya. Tarik napas perlahan. Hembuskan perlahan. Rasakan aliran udara masuk dan keluar dengan lembut. Tubuhmu sedang belajar. Sedang menyesuaikan. Setiap napas membawa ketenangan. Biarkan tubuh rileks. Biarkan pikiran melambat. Dan perlahan, tidur akan datang dengan napas yang stabil, tenang, dan dalam hingga kamu terlelap sepenuhnya.